Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 5, 5 hari bulan 1, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Enti semak rega pemakai ba kantin bisi niki maya sekula dibuka baru dudi hari ila, riput tau dikenatai ke terus ngagai Opis Menteri Pelajar KPM. Taja pia Menteri Pelajar Fadhlina Sidek madah ke sida deka minta sekula berjalai ke atur ke patut dulu laban isunya antara sekula enggau orang ke bempu kantin. Iya madah ke sida deka berjalai ke atur ke patut enti semak bisi riput dikenatai ke ngagai KPM. Genang perkara bukai Fadhlina madah ke sida deka naka ulih berunding ke peminta sida ke udah bisi ruang bilik gawa tauka ngajar ba endur ke sama. Perkara nya belalau ke besai guna pelajar sereta dipejalai nitih ke prosedur sereta proses ke endang udah bisi. Batang kebuah deka dulu agi diperunding lebuh proses besilih gawa iya nya laki bini ti jauh gawa antara pangan diri. Sarawak deka nyadi palan alai ngatur Hari Wartawan Nasional Hawana 2024 ke diatur kena 27 hari bulan 5 tu ila. Utai ti narit ati ke sekali tu iya nya pengerami tu deka dirami agi enggau penatai Menteri Besai. Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil madah ke Sarawak ke dipilih nyadi palan alai ngatur nya setipak enggau juluk ati Menteri Besai maya ke bejaku ba Hawana taun siti tu kemari ke diatur di Ipoh. Semalam dalam mesyuarat pos kabinet, saya telah memaklumkan bahawa Perdana Menteri telah menetapkan Hawana tahun ini akan diadakan pada 27 hari bulan Mei 2024 bertempat di negeri Sarawak. Beberapa perbincangan akan diadakan termasuk dengan SS Kerajaan Negeri untuk menentukan beberapa perkara dan di peringkat persekutuan Bernama akan terus mainkan peranan untuk bantu dari segi beberapa aspek keurusetiaan. Ia madah Bernama deka nerus ke pengawak ia ti nyadi urus setia pengatur pengerami tu. Bungkur arus internet ba menua-menua pesisir enggau rakyat ti diau ngachir di Sarawak nya antara pemar ke patut ditempuh raban Opis Statistik Malaysia DOSM Sarawak dikena nentuka rakyat di menua register ba dalam sistem pangkalan data utama PADU. Direktor DOSM Sarawak Dayang Rozana Abang Hassan madah berunding ke pemesai menua Sarawak sida merambu deka ngaga penyelarasan enggau bala tuai raban bangsa ti nyadi izin ngagai rakyat ke dipegai sida ngisi penerang diri ba Palan Ekonomi Digital, PEDI. Iya madah rakyat ke beumur 18 taun ke atas patut diberi penerang ke patut pasal register enggau padu ngambi sida ngaduka baru penerang pasal ruang bilik enggau profil diri ba sistem nya. Bala pemesai DOSM udah dianjung gawa ba 40 kaunter ba 31 PEDI di Sarawak enggau 9 buah opis DOSM Sarawak berengkah hari 2 ngagai 8 hari bulan 1 tu endur mantu mensia mayuh meretika besai guna sistem nya. Iya madah langgur bukai kena ngemujurka pengawa register padu tu nyengkaum begempung enggau opis pelilih menua sereta sida local authority kelimpah ari numbuhka flying squad ba endur ke diselinting baka menua-menua ulu sungai. Perintah Sarawak ti berjalai ke atur ti strategik sereta ngelati ke polisi udah mujur ngetan ke kanan dur ke agi bisi kampung ti bulih 7.65 juta hektar tauka 62% ari pemesai menua tu. Sarawak mega nyadi menua pemadu besai ke agi bisi kampung di Malaysia, ianya 42.4% ari 18.05 juta hektar pemesai kanan dur ke agi bisi kampung di Malaysia. Kimpin Penghijauan Sarawak nya siti ari pengawa kena nyaga sereta ngetan ke kanan dur ti agi bisi kampung di menua tu. Opis Kampung Sarawak naka bulan 10 taun siti tu kemari mujur nanam lebih 29 juta anak pun kayu tu setipak enggau juluk ati ti deka nanam 35 juta pun kayu nengah kimpin tu iya nya rikod nanam pun kayu ke pemadu tinggi di Malaysia. Sarawak mega udah netapka 5 agi kanan dur di Gazette nyadi endur ke dijaga penuh TPA dikena nyapai taga sejuta hektar kanan dur ke agi bisi kampung lebuh datai ba taun 2025 ila. 5 kanan dur tu iya nya Taman Negara Tutoh Apoh, Rizab Semula Jadi Bukit Lima, Taman Negara Kubah, Rizab Semula Jadi Matang enggau Taman Negara Bako Buntal Bay. Semua kanan dur tu udah ba tikas Gazette tumu sereta diadang deka nambahka pemesai kanan dur ba darat ke digazette nyadi TPA. 67 TPA udah digazet sereta dijaga Opis Kampung Sarawak SFC enggau penyampau semua kanan dur manggai 2.12 juta hektar pemesai. Tu nyengkaum kanan tasik ti bulih 1.24 juta hektar enggau ba darat bulih 872,000 hektar pemesai. Peruja ikan dalam sangkar gerempung orang berikan tumpuan pendiau PNK Lawas di Kampung Nor Islam Laut, Kuala Lawas dekat beri penguntung ngagai sektor akuakultur yang nyanupi undang putih ngau talapia. Inisiatif tu sebagai hari program Community Edsko Rikoda ke dipejalai Upis Pemansang Orang Berikan Malaysia ngau PNK Lawas. Projek lima sangkar tu ngena sistem tangki super intensif. Batang tujuh projek tu ukai semina kena ngeluar ke hasil nyentuk ke setan tiap sangkar dalam tempoh 4 bulan tak megak ulih ngangkat ke pemana hasil ngunandur ngau mana merangsang pengawak mulai ke pemana rampa menua ngau nentu ke operasi tik manah ngagai pengguna. Direktur Agensi Pemansang Wilayah Utara NRDA Datu Ubaidillah Abdul Latif bergulai dengan pengurus PNK Lawas Basran Sakmat bedau lama kudah bisik nurun ngabas gaya pemansang projek tu ngau berarti ke pemanah serta pengulih teknologi ke dikena. Inisiatif tu dipejalai belabuh hari bulan 9 tahun 2023 ngau tuju kena ngangkat ke ekonomi rakyat bak kandang menuanya. Projek tu dikemata ke PNK ngau siliak kena nentu ke meruan dipejalai ngau kualiti program. Balan Perubat Tungkul Ati Sarawak sudah nerima bantu dana RM100,000 dari Yayasan Jantung Sarawak kena berperesa genetik penyakit kardiovaskular. Kenyau yang ditumbuh pada tahun 2021, pengawal tu sudah beri penguntung agai 58 ikut pesakit, nyengkau 8 ikut nembiak miat. Pakar Perundiang Kardiologi Dr. Un Yen Yi madah ketujuh dana tu kena meri subsidi ngagai pesakit ti kurang penatai permisi berperesa genetik ti boleh diakses semua orang. Ia madah bak palam perubat Tungkul Ati Sarawak penyakit kardiovaskular tebal lagi nyadi ketegal kardiomiopati hipertrofik ianya penyakit ti tau mai penanggul ngagai tungkul ati. Tebal lagi pesakit ianya sidak ti nak tentu berpengerai serta nadai ngayan ke tanda. Berperesa genetik tu boleh mantu nuku ke bangsa penyakitnya. Bak palam perubat Tungkul Ati Sarawak, ujian genetik dianjung ngagai company ti berpalan di Amerika Syarikat. Lalu pengawaknya berguna ke ungkusnya untuk ke RM1,900 kena ujian genetik basikuk-siku pesakit. Baya ianya jelu ti ulih ngeruga pengelikun laban ngebuan kulit ti kering, ngelik ti tajam serta landik nangkap mangsa dalam air. Taja hendak kelalu ngeruga pengelikun mensia, tang enti semak pemayuh bayanya majak nambah, perkara tu megak mai empas ngagai pengelikun mensia mayuh. Mangsa ti kena serang baya ke besai antara 3 nyentuk ke 10 tan amat jarang ulih selamat tau ke hidup. Serangan melibatkan kanak-kanak berusia remaja dan kanak-kanak lah 20 tahun ke bawah. Kebiasaannya hampir ke semua kes berakhir dengan kematian. Lebuh ti dikerengkun ke baya, peluang hidup amat tipis. Kami pun angkat palak nangga boyak yo dam melejut nompat nekam palak tujuh kami. Ada tali jalo tadi target tali jalo. Target tali jalo, target top lalu putus tali jalo. Lalu timbak ke sini. Tiap kali berjalai ke operasi ngigak ngau nangkap baya disemak ke bakal berperang ngau raban komunis. Perlu berada di bot, mereka ada menggunakan senjata api ya bagi menjamin keselamatan anggota-anggota penyelamat yang lain. Tu jerita bujang sedang bas Sarawak ke alai pemesai bayanya dia tu manggai ngagai 25 batalion ke udah naban ke 6 ikut nyawa orang di Sarawak. Sedar ke risikonya perintah berjalai ke operasi nangkap baya. Tahap yang membahaya dan kita mengambil tindakan. Pertama, menyediakan poster-poster di papan tanda di tempat-tempat yang ternampak buaya yang tinggi, jumlah yang tinggi. Keduanya, we want to create a crocodile. Lebih ngirau kati bayanya majak berani pansut ari sarang ngagai kanan dur ti diwan Mensia Mayuh lebuh musim bah. Bisik siti video ti bala diperkongsi ke Mensia Mayuh 2 tahun yang subak ti mantai ke siku baya benung nagup siku mayau ke alai perkara tu udah nyadi bak satu. Banyak berada di berdekatan dengan jeti dan berdekatan dengan muara sungai. Apa yang ada di muara sungai ni ialah haiwan ternakan yang dibiarkan bermain di kawasan muara sungai. Hendak ngira jelu tupik tau ke sampah, bayanya dekat datai semak maya yang benung lapar. Sebab banyak dah dua dah mangsa di bahamnya di kawasan Kombol nyabut tu. Sedar ke perkara tu, Upis Kampung Sarawak SFC udah masang 213 siti papan tanda jako tangkan bak serata menua. Nyau kasmina dikumbai papan tanda ajak tingujang kedua kanandur ke ngembuan papan tanda jako tangkannya. Bisi nyadi penusah bebadi orang ke kena tagup baya iya nya Muhammad Adami Mokhtar ti diserang baya ba Trombol kena bulan 5 taun 2022 enggau Muhammad Fakrul Zaini ti ditagup baya kena 24 hari bulan 12 tu tadi ke alai penusah tu nyadi ba Sungai Kandang Samariang Aman. Mana-mana aktiviti air berdekatan adalah berisiko akan diserang. Sebab tu kita pasang sebagai tanda amaran. Nya alai mensia patut semampai berati ke jaku tangkan ba papan tanda nya kelimpah ari ngulihka penerang ti silik ba media rama SFC. Bejalai ke operasi nangkap tauka nimbak mati baya nya diperatika ukai chara ti engkeman kena mutarka penusah nya. Kebuah alai piak laban baya tu nyau majak berani nyerang mensia, kelebih agi sida ti diau semak enggau kandang sungai ke diwan mayuh baya. 15 siti saman dikeluarka Opis Kereta Darat JPJ Pampang Miri ngagai pengguna jalai alun lebuh bejalai ke Ops Harian ba Jalai Bakam Miri kena hari 3 tu tadi. JPJ Menua Sarawak ba sebengkah penerang di Facebook madah antara penyalah ti dikereja nyengkaum nadai ngena safety belt maya deriba, tayar enggau cermin gelap ti enda nitihka spesifikasi sereta modified kereta ke enda dikemendar. 78 buah perengka pengangkut udah diperesa maya operasi tu dipejalaika. JPJ seruran meri tangkan ngagai pengguna jalai alun kena nentuka perengka pengangkut ke dikena nitihka undang-undang ti udah ditetapka. Operasi tu dekat seruran dipejalai kena nentuka pengguna nitihka atur enggau undang-undang. Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS deka ngatur pekit ngaga poster enggau logo ungkup nembiak sekula primary enggau secondary beserimbai enggau ulang tahun ke-50 penumbuh kaul diplomatik antara Malaysia enggau China. Dato' Bandar Kuching Selatan, Dato' Wee Hong Seng madah ke pekit tu ngajar bala nembiak ngambil mereti ke besai guna kaul diplomatik Malaysia China. Tu mega meransang pengawa betukar budaya, ekonomi, pemansang enggau pelajar antara dua bengkah menua tu. Iya mansut ke jaku tu ba pengarang berita pasal pekit nya di Kuching. Pekit ngaga poster tu dibagi ngagai dua kategori, iya nya ungkup sekula primary enggau secondary, lalu pekit ngaga loji semina diungkup ngagai nembiak sekula secondary. Pekit tu diatur belabuh hari 8 hari bulan 1 nyentuk ke 29 hari bulan 2 tu ila. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngau tu aku Bumawin Madah Kediri. Mupuk dulu.